Ech sinn de Maurice Bauer. Ech hunn d'Chance, datt ech hei an der Stad Lëtzebuerg opgewuess sinn, wou ech ganz frou sinn, wou ech och schonn zënter ganz laangem mech fir Politik interesséieren an immens frou sinn, datt ech haut däerf souwuel hei an der Gemeng Responsabilitéit droe wéi och an der Chamber. Ech sinn an d'Politik gaangen, well ech wëll Saache matgestalten, well ech mat enger Ekipp, an enger Ekipp wëll en Deel derzou bäidroe fir dës Stad, fir dëst Land och einfach vläicht e bësse besser ze maachen, fir do ze hëllefen un Texter ze schaffen, fir dass mer wierklech och eist Land an eis Stad zu enger moderner, interessanter an oppener Gesellschaft ze entwéckelen. Déi Stad hei ass international interessant, well et immens vill Méiglechkeete gëtt, well et sproochlech keng Barrièrë gëtt, well et berufflech enorm Opportunitéite ginn a well déi Qualité de vie, déi mer offréieren hei an der Stad, eigentlech inégalée ass an een déi eigentlech net an enger anerer Stad an där Form esou direkt zréckfënnt. Ech hunn an de leschte Méint a mengem Engagement geléiert, wéi wichteg dat et ass, dass esouwuel dat Kommunaalt wéi dat Nationaalt zesummeschafft, dass een eigentlech sech op deene béide Säiten, wann een d'Chance huet, sech kënnen do anzebréngen, och kann hëllefen, dass eng gewësse Kohärenz an dat Ganzt kënnt. An dat ass eppes, wat mir ganz wichteg ass, well et ass schwéier, wann een nëmmen op deem enge Plang kann agéieren, ouni ze wëssen, wat op deem anere Plang leeft. Dowéinster ass et fir mech flott, fir déi zwou Saachen Souwuel d'Gemeng Lëtzebuerg wéi och d'Chamber kënne matenaner ze verbannen.